Serojwa pelo. Motho a ka hapa maikutlo a hao, a paqamisa leleme a nka pelo ya hao, athe ke ha o bitsa tshwene ka mora thaba. Se tshepe motho hoba ke phiri ka hare ho kokola nku, a ka o thetsa ka mashano wa nkeha, wa fana ka notlolo tsa pelo ya hao, athe ha morao o tla ikwahlaha. Nkile ka rata motho ka pelo yohle ya ka, empa pelo e re tlere ke mahlwele, e tulela fatshe hoba ke ipuletse senonnori sa ho fosahala. O ile a nhapa ka mantswe a monate a hae, ka fetoha sefofu ka se bone letho, ka rwala diokgotlelapa jwalo ka pitsi, athe dipele di na le baji. Se tshepe motho hoba a ka o fetola thelledisane, ya re ha e kgina a tsamaya a lo thelledisa nqa e nngwe. Ha o tla o bua ka lerato ho nna ke ya nyekelwa, ha o tletse ka manganga ke ya nyokgoloha, bahlankana le thetsitse dipelo tsa barwetsana ka ho di tlepetsa ka majwe, e seka le ka kgutlela sekgalekgaleng la hlompha lerato. Nkile ka tshwana le Pilato ka latola ha ba re bashenyana ba sile, ka re ho ha se nnete hoba ke ne ke sa ile le maidi-idi a lerato. Empa kajeno ke re thupa e shape fatshe ditjhomi, hoba ke bile mohanyetsi ka phoso, ebile ke le tshwaya tswepo e kgolo hoba le ne le opile kgomo lenaka. Haeba o le hlasipa o tla re nnete ena e tswile matsoho, empa haeba ha o tsebe letho o tla re ya pota ngweng.